Sesel i akeyir en lot rankont rezyonal dan sa ki konsern piratri. Deliberasyon sa enn rankont i dan domenn zidisyer. Ziz sorti dan bann pei larezyon pe diskit e sanz pwennvi lo zot leksperyans letan i ariv ler pour ziz bann sispe pirat. Sa rankont in organize par Lazans Nasyon Ini kont Drog e Krim, UNODC, e pe fer kot lotel Hilton Northolme, Glacis. Depi 2009, letan ki pirat in konmans frekant lanmer Sesel e pran otaz serten maren Seselwa e kontinyen menas Leta Sesel, piratri in vin en nouvo krim ki sistenm zidisyer i bezwen fer fas avek, menm si pirat i en krim ki pe ganny komet dan plizyer santenn lannen pase. Alors, serten lalwa, parey Kod Penal ki ti an fors, ti annan serten limitasyon oubyen menm pa ti relevan pour permet en bon zizman pase an kour pour prosekit bann sispe pirat ki ganny atrape lo lanmer. I nesesit en lamannman pour met li azour avek realite ozordi. I did the very first case and the law was not clear. It was so tiny. It could not give a definition, so many other things. It wasn't comprehensive. And then it could only, that is section 65 of the Penal Code, Cap 158. It simply sends you to England. It says the law applicable in England shall also apply here. So you had to go through a long channel to make it applicable here, go through so many cases and so many other laws. Then when you apply it here, it could leave a few gaps here and there that you say. So it's better that you have your own law, which is comprehensive like we do now. Yeah, it's better off that way because it's homegrown and it caters for all the conditions that there may be. Sa e lezot laspe zidisyer an sa ki konsern piratri i parmi bann leksperyans ki sa delegasyon Sesel, ki enkli bann ziz, pou partaze avek lezot zot bann koleg sorti dan bann pei larezyon, ki enkli Kenya, Latanzani, Moris, Maldiv e zil semi-otonom Latanzani, Zanzibar. Dan tou sa bann pei ki pe partisipe, Sesel ek Kenya i sel pei ki pe ziz sispe pirat. Delegasyon Kenya i dir zot pa pe ziz bann pirat pour lemoman, ziska ki serten pwen kontansyon i rezoud devan Lakour Dapel. Moris pa ankor tro santi lefe piratri, me dapre enn bann ziz Morisyen, Moris i santi li ki i devret pe fer serten kontribisyon dan kad solidarite enternasyonal pour kolabore dan lalit kont piratri, e ki li osi i pou bezwen met azour son lalwa domestik an sa ki konsern piratri. Tou sa bann dispozisyon la ti met dan Merchant Shipping Act a en lepok kot, konman dir, Moris pa ti pou ena trial bann pirat ki tonm an deor lezo teritoryal e zone ekonomik Moris. Me la, i sanbleray ki UNODC ena, pe fer en zefor pour, konman dir, ena trial depi lo high seas, tou sa. Donk sa reker en amannman lalwa pour, konman dir, kapab ganny universal jurisdiction an se ki konsern bann, pour, konman dir, donn lakour, mon le dir, universal jurisdiction pour kapab ekout sa bann zafer la. Letan i ti ofisyelman ouver sa sesyon travay, Prezidan Lakour Dapel, Msye Francis McGregor, ti dir ki i rar ki annan pei ki prosekit pirat, e sa i ti azoute i annan plizyer rezon ki ase konplike. The act of piracy is often not committed in the land area of the country affected, but on the high seas where policing is virtually or relatively non-existent. The persons on trial are often not nationals of the country where the trial is held. Hence are the necessary logistics, such as language, custom, international repercussions, repatriation, extradition. Sa rankont pe dirize par en eksper enternasyonal dan lalwa maritim ki annan pour fer avek piratri, Msye Neil Brown. Dan son prezantasyon, Msye Brown ti koz lo Konvansyon Nasyon Ini lo lalwa lanmer ki ti vin an fors an 1982, en konvansyon ki Sesel in ratifye. Sesel, konman en pei ki annan en vas teritwar maritim e ki ekonomikman i depan lo aktivite lanmer, i annan serten lobligasyon pour ratifye sa konvansyon. Msye Brown ti fer resorti ki pei ki'n ratifye sa konvansyon i annan osi sa lobligasyon pour patrol otmer e pour pran plizyer mezir pour protez li kont piratri. Piracy, along with one or two other things like slavery, is preserved in the Convention as providing an exception to the general rule that all ships sailing under flags are subject to the exclusive jurisdiction of that country. So what that means is that the warships of all of the countries currently in the Indian Ocean, if they have reasonable grounds to suspect that a vessel of any flag or of no flag is engaged in piracy, they have a right to board. And that right does not come from their domestic law or your domestic law. That right comes directly from Article 110 of the Convention. Sa rankont pou permet bann ziz etabli kontak antre zot, ki a permet zot fer lesanz regilyerman e pour zot osi prezant zot bezwen lo nivo zidisyer dan laspe legal piratri avek UNODC.